Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sneisi yari opo, èn a yari disi na a yari fu a tigri. Fu dati ede presidenti Chandrika Persat Santokhi anga lenti gi seibi sma di na Sneisi brada nanga Sneisi sisa. Disi psa a tapu 1 februari di don now baka, a fosi dei fu na nyun Sneisi yari. A psa na tapu a paleis fu a presidenti, èn den sma di kisi den lenti ben firi switi èn den firi densrefi moro tranga fu du moro bun wroko gi Sranan. Bakadati wan pikin nyandringi prisiri ben de, poku ben de, grupa ben trei op tu. Wrokoman fu a ministeria fu prani, kweki nanga fisitori, makandra nanga buru na ini Nickerie, diki psa 35 kilometer gotro. Den gotro disi di diki e kibri wan sani fu 4000 hectare gron fu den no sungu, den no kisi watra, èn owktu a e sorgu taki boi taki den no kisi tumsi furu watra, ma taki den abi nofo watra fu na a leisi kan gro. Den buru fu Nickerie sorgu taki ala oli di masin di e diki mus abi ben de, èn a ministeria fu prani, kweki nanga fisitori poti wan poclain fu diki den gotro. Granlanti go wan stinga makandra nanga BBGO, dati na a bontu di e luku sma di de nanga pensyun di ben wroko gi lanti. Ma disi ten Granlanti kari a yepi fu BBGO fu yepi den luku sma di e libi soso fu AOV. Fu du a sani disi, dan Granlanti poti wan moni fu 15 milyun SRD fu yepi den sma disi nanga winsi 1000 wan mun fu den kan abi en pikin moro bun. Sowan fasi dan wan sma di e libi fu AOV 1 sa kisi wan moni fu 2200 SRD wan mun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.